Happy 52nd anniversary Alpha Kaparo National Council, Bohol Supreme Council Naltrons, GK, CJ. Mga brad and sis, long live Acro 52 na katuig nagpabiling nga solido. Mga brad and sis, long live Acro Padayon sa paglambo sa ato pagsibisyo. Mga brad and sis, long live Acro 52 na katuig nagpabiling nga solido. Mga brad and sis, long live Acro Padayon sa paglambo sa ato pagsibisyo. Mga brad 52 na katuig nagpabilin ta nga solid ug karon atong isyagit. Long live kapatid, dugong Skeptron karon inyong makita sa kasada kay